Գերապայծառ Տէր, այսօր մենք պատմական օրեր կ'ապրինք։ Այսօր դուք որպէս առաջնորդ, որ ճանչցած էք Սրբազան Մալոյեանին կենցաղը, կեանքը եւ իր օրինակով շարունակած էք նաեւ իբրեւ միաբան իր կեանքը եւ իր օրինակը սփռել ամէն տեղ։ Այսօր ի՞նչ ունիք մեզի ըսելիք եւ մեր հաւատացեալներուն։ Սիրելի վարդապետ, մեզի համար այսօր մեծ ուրախութեան օր մըն է։ Եւ որ կ'ըսեմ մեզի, ամբողջ հայութիւնը կը հասկնամ։ Եւ անոր մէջ յատկապէս հայ կաթողիկէ համայնքը, որուն Մալոյեան Գերապայծառը անդամներէն մէկն էր, զաւակն էր։ Ու այս իր կեանքը անշուշտ մեզի համար պատմական մէկ բան մըն է, որ կը հաստատէ, որ ջարդ մը եղած է։ Երկրորդ, Մալոյեան Գերապայծառը իր անառողջ վիճակով Մարտինի մէջ ապրելով այս նահատակութիւնը կրեց ժողովուրդին բարիքին համար։ Ինքը որպէս հովուապետ տէր կանգնեցաւ իր ժողովուրդին եւ չձգեց, որ ժողովուրդէն մէկն ալ այդպէս ձրիաբար մահանայ կամ մնայ տունը։ Եւ ամէնքը, որ անապատներու մէջ քալեցին, ինքը գլուխ անցաւ եւ օրինակ եղաւ իր բոլոր ժողովուրդին։ Ես այսօր այստեղ եկած եմ յատուկ մէկ բանի մը համար։ Տարի մը առաջ անառողջական վիճակ մը ունեցայ եւ դժուարութիւն ունիմ քալելու, որտեղ ողնաշարիս վրայ մի քանի օղակներ կան, որ խանգարուեցան եւ առողջութիւնս կը փնտռեմ։ Այս դիտաւորութեամբ եկած եմ, որպէսզի Սուրբին հովանաւորութիւնը ունենամ կամ միջամտութիւնը, որպէսզի առողջութիւնս գտնեմ։ Եւ այսկէ մեկնելով, ես կ'ուղղեմ խօսքս մեր բոլոր հաւատացեալներին, որպէսզի իրենք եւս վստահութեամբ այս Սուրբին դիմեն եւ իրենց պէտքերը, նեղութիւնները, փորձութիւնները եւ այլն հաստատեն եւ զիրենք քաջալերէ պայքարելու այս աշխարհի մէջ որպէս քրիստոնեայ։ Շատ շնորհակալութիւն, արդէն ձեր վկայութիւնը ամենամեծ վկայութիւնն է, որ դուք այսօր կը հաւատաք իր բարեխօսութիւններուն։ Յոյսով ենք նաեւ, որ այս բարեխօսութեամբ նաեւ ձեզի ալ բուժէ եւ Աստուած այդ բարեխօսութեամբ ձեզի տայ այն առողջութիւնը, որուն դուք կը ցանկաք։ Շատ շնորհակալութիւն։ Շնորհակալ։